Jæja Björgvin, við stundum tala íslensku geðvikina í tengslum við handboltalandslokar. Hún vandist þar í dag? Já, þetta var mikil karakter og hérna, ég heldum sýndi okkur rétt andlit í dag. Þetta var þetta frá fyrstu mínútu bara eitthvað sem við ætlum að gera okkur. Kannski vandræði mín í sem fyrirháleik og bara mestlega leikina. Ég fekk alltaf bolta á mig, þannig hérna gat varð þá skotin hérna. Það var gott að hérna, hafa þess að gauður fram með sig og þetta var auðvöld vinna í dag og þetta var svona, já, bara svo úlíka vinna neila, þetta var mjög þægilegt. Voru þið gjörsvæmlega bara búin að kortleika serbneska liðið það? Já, ég var maður að vinna rosalega mikla vinni á stundum tíma. Þetta bara tveir dagar við erum með hrikalega gott teim bak við okkur og allir þrý þjálfarnir okkur voru bara með allt klárt og við erum bara undirbúið okkur líka fram að þessu. Við fáum sendt vídeo þegar við erum ennþá erlendis, þannig við erum alveg með allt á hreinu þegar við mætum og þegar íslenska hjarta þetta staðar og þessi geðviki og þessi vilji sem sýndum í dag, þá er þetta allt miklu auðveldara. Ég þykist nú vita þegar við áttu von á kannski örlítið erfæri leik, kemur það kannski einhver leita óvart hvað þeir voru fljótir einhvern daginn að hengja haus og kasta inn handlaðinu og svo má voru að komast? Nei, raunin ekki, því að við vitum hvernig þessar þjóðir eru, Balkan þjóðnar, þegar ef þeir komast á bragði þá verður ítt viðra á leir og við leiðum bara að komast inn í leikinn og sýndum bara að drakka höll okkar tvö stig og þeir föttu það bara til, já, til nokkra myndur og þá verður getur snúið og en það verður alltaf nema teiningum þegar mætinu Serbíu, ég get að lofa því. Þetta náttúrulega jafnstór mörk, jafnstór leikvöllur. Hvernig þá bara stemmingin í höllinni í rauninni sem breytist? Já, það þetta þeir lifa rosalega heima höllinum. Það ekki það við erum eitthvað lilla handbolta, við verðum þeir bara betri. Þeir eru með gríðarlega sterka handboltamenn og þeir eru með þvílíka skyttur en við heldum við rosalega mikið skefum í dag og auðvitað gott fyrir sjálfstraustið að fara með þennan leik á bakinu til Serbíu. En hérna, ég segi að það verður ennþá erfiðara verkefni en því betra að ná svona góðum úrslitum og tala ekki um svona miklu mun því þá þetta hvert mark telur svona jöfnum undarkeppni og hérna, við erum þetta bara kátir í kvöld en strax á morgun þurfum við að fara að vinna okkar málum og við vitum það að býða ykkur allan liða næsta sunnudag. Og tala það í aðdraganda leiksins þið leikmenni töluðum að þurftu að fá minnstakosti tvö stig úr þessum tveimur leikjum. Við förum væntanlega ekkert að slaka á fyrir seinni leikinn samt. Jó, við erum mættir. Þetta er komið. Nei, við erum auðvitað bara sáttum við stöðstig svo farin. Hérna, við erum þannig gerðir að við erum alltaf meira. Hvort sem við erum komin með fjögurstig, þá viljum við bara fara næstu 60. Þannig að við erum auðvitað bara ólinn í þessu og hérna, við erum ekki að vera til Serbíu til þess að tapa. Það alveg klárt. Áhorfendurnir voru farnir að kalla þetta í lokin Ísland á EM. Þú ætlar að uppfylla þessar óskir þeirra, þeir strákunir. Það þetta planið og hérna, við viljum allir vera stórmótunum og það skemmt þeim að gera að spila við íslensku landsliðið. Og hérna, þegar þeir byrjuðu öskra þá fatta þeim um hvað þetta snýst. Það snýst um það við séum að eina hverja stórmóta hverju ári og séum að gleða þjóðina þeirra myrkrið þessi mest. Og auðvitað það stóra markmið og við þurfum að hugsa bara leik fyrir leik og næsti leikur er í Serbíu og ef við vinnum þann leik þá lítur þetta rosa vel út.